Amalawi, tsiku ntsiku tundizoona tikuma ndi mavuto osiyanasiyana. Tsiku ntsiku tikusaka thandizo la mankhwala adzitsamba kwa anthu osiyanasiyana. Koma tine pano ndifuna ndikuwuzeni kuti ngati tikuli sing'anga, mthandizi ndi gogo mwachande. Iwo watu ndi sing'anga amene ankathandiza ndipo akuthandiza munomo m'Malawi komanso nzika za mayiko ena. Ndiye chonde musavutike, musataye nthawi ndi kupita kwa sing'anga enawo akakudyerani ndalama. Ngati mukufuna kuthandizika pa nkhani ya zachuma, za mbanja, za bizinesi, za ulimi, za ntchito, za beti, komanso ngati mwina muli ndi mavuto odwala nthenda zambiri, sing'anga amene akuthandiza ndi kuchiza ndi gogo mwachande. Ndi amene mukufuna kulemera, gogo mwachande era ndi ndalama ija yayikazi, komanso ali ndi chikwama waleti, banki waleti, kulemeretsa munthu kwa pompopompo kusagetsera mwazi. Iwo wanso ali ndi njoka ya mthunga, abatha obwereketsa ndalama yayikazi ndi kuti musavutike kulemera kwa pompopompo. Sing'anga wake akuthana nazo zonsezi ndi gogo mwachande. Amalawi, kwa amene mmapanga mabizinesi, iwo watu ali ndi mankhwala achikoka cha bizinesi, mwitano wa bizinesi, kutsirika bizinesi yanu, komanso mtupatupa wa bizinesi. Osakayikira, osadandaula. Ngati muli mbanja, mphatso ya wana ikuvuta, iwo watu amasula amayi ndi abambo ndi kuyamba kukhala ndi mphatso ya wana. Komanso tiwowa ali ndi mankhwala ajatu aloko otsirika amayi ndi abambo kuti asamapange zadama ndi munthu wina. Ndi kuti osakayikira, mankhwala okuza chida cha abambo zikutheka mwitano wa chikondi. Kaya mukufuna mamuna, mukusaka mkazi, iwo ali mankhwala amene amakupatsani ndipo kumabwera mkazi wakumtima kwanu kapena mamuna wakumtima kwanu. Ndiye kwa azimayi, mwina mukufuna konda ine, zungulira khonde, zikutheka kutinso mwina mukamapanga bizinesi amuna adzibwera ochuluka, zimathekatu ndi gogo mwachande. Osakayikira, kwa amene mmakonda kupeta, ali ndi mankhwala aja amulota. Dr. Gogo mwachande alinso ndi mankhwala obwezetsa munthu pa ntchito, mankhwala amwayi wa ntchito, mankhwala a promotion, ndi kuti kaya munapalamula ali ndi mankhwala othetsera milandu. Amalawi, osakayikira, osadandaula, kwa amene mmapanga za ulimi, ali ndi mankhwala mtupatupa wa mbewu, kutsirika mbewu zanu, kaya ndi mpunga, fodya, nandolo, mtedza, chimanga ndi ngoti mbewu zonse. Gogo mwachande amachizanso nthenda zambiri ngati BP, asima, shuga, likango, mabomu, chizonono ndi ngoti nthenda zambiri kupatulapo AIDS ndi korona. Kwa amene mufuna kupita ku Joni, ali ndi mankhwala aja amene amakupatsani mumayenda mwaufulu, komanso ntchito mmakayamba pasanathe masiku awiri amatsirikanso ngakhale thupi lanu. Gogo mwachande ali ndi mankhwala owunikanso oti mwayi wanu kutsirika thupi lanu, kuchotsa zotcheredwa. Zonsezi zimatheka ndi gogo mwachande. Ndikuti Amalawi musavutike. Ngati mukufuna kulemera, chikwama waleti, banki waleti, kulemera munthu kosakhetsera mwazi, kudzikhwimira yekha kudzera mutsitse, zikhadabo, litsiro, zikutheka. Iwo wazipatala zawo zili ku Blantyre, ku Lilongwe, ku Mzuzu. Ndikuti ndiye kuti mwina mudziwe zambiri, tacha ideni lamya pa manambala awo awa 0manayini awiri 40 65 958 ndati 099 40 65 958 kumapeto, kapenanso 0 pa 8 awiri ma 6 awiri 34 708, ndikuti 088 66 34 708. Mukatero mudzayankhula ndi gogo mwachande, sing'anga yekhayo amene akuthandiza pa nkhani ya mankhwala a bizinesi, chikoka cha bizinesi, mtupatupa wa mbewu, kutsirika thupi lanu, kuteteza thupi lanu, kuchotsa zotcheredwa, komanso kulemeretsa munthu mosakhetsera mwazi. Anzanu akuchita bwino, anzanu miyoyo kupita patsogolo, eya kaya mmapeta, zikuthekatu ndi gogo mwachande. Gogo mwachande sing'anga yekhayo amene akuthandiza muchoona m'Malawi muno, komanso ngakhale mayiko otizungulira. Cholinga akusiye padzuwa, kodi kukala ndi chocho. Wanononga ineyo, wanononga ntsika mabwinobwino ngati ineyo iweyo.
Ndikudika nanso ineyo zozona iweyo. Wangu ndigwisa ntchito ineyo. Popanda kena kali konse chochitika. Ndikudika nanso ineyo. Ndikukuuza nena kuti wandiwononga ineyo, inenso ndikuwononga iweyo. Suzakhaso nditendere mudziko muno mwayi. Uvutika udzavutika mpaka kalekale. Auntie, chakudya chichi ndichonunkhira komanso chokoma kwambiri. Ine sindimadziona kuti ndingadye chakudya ngati chimene chichi. Auntie ako amatha kuphika kwambiri. Wandimva? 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 Chifukwa sudya? Chifukwa sudya? Auntie ako ndani? Zokusa zenzi zimene kupanga apa. Ndikuyenza kana mwina mwangani kachibise chichi, nikachibise. Iwe sunga malipira kumadya, ine ndikudya iya. Wandimva? Iji chakudya chako. Ukulephera kudya chifukwa cha phone siyonje? Dika ndichibise mechi kwa 2 days. Mwina mwake uone ngati ungapulumuke wewe. Ntsika nopusa. Okonedo, ama ija. Okondedwa. Auntie, ndikufuna ndikuuze. Ndikufuna ndikuuze china chake. Ndiuzeni. Chabwino ndiuzeni. Ndikufuna kuti iwe uzimuyang'ana kwambiri sister wako. Utenge maso ako uzimuyang'ana iyeyo, akhale pa iyeyo basi. Whatever. Ndiye ukamuona ali ndi munthu, asayankhulitsane ndi munthu wina aliyense. Akatuka panja kumayankhulitsana ndi mwamuna wina aliyense. Udzandiuze. Mwamuna wina aliyense ayi. Chabwino auntie, kumana ona ngati amankhulitsana ndi atsikana anzake. Atsikana anzake. Zusafunikira zimenezo. Komano ngati no pani mtsikana amene akonkhana naye kuti ndiopenga oneka zopanga zosokonekera. Ndiuze ndidziwitse ineyo. Dzikudziwitsani? Udzindidziwitsa choncho kuti ine ndidzidziwa. Auntie ndipanga ndichifukwa chake ndimakukonda kwambiri iweyo, ndimakukonda kwambiri ndithu. Ukamva udzimuona bwinobwino. Zikomo. Auntie ndipanga zimenezo. Chabwino. Ndiye katundu wako amene umafuna uja ndi ameneyo. Katundu ameneyo wa ineyo? Zikomo kwambiri. Zikomo. Ndiye tulutsa tiye. Chabwino. Tulutsa ndithu. Koma uyu. Koma kwambiri. Taona so. Taona. Umona wewe? Amene. Tufu amene, tufu. Zikomo auntie. Zabwino bwino mavonjoye. Chabwino. Osadandaula china chichonse. Chabwino ndakumvani. Zipita. Chabwino. Wakalato zokongola kwambiri tsiku la lero waoneka bwinoto. Zikomo kwambiri. Uli zaka zingati? Zaka 18. Zaka 18? Sisi kusiyana kwambiri zikupana saso ndi zanga zina zake. Ndeno ndibwa. Ine ndi 35 basi. Bebe imene ndinganene. Ejiro ni namba yabe basi. Koma kukula kwa munthu. Inde ndithu. Ndene ndili ndi 18 ndikuthamangira 19 basi tu. Ndikupita ku 19 ndithu. Sabwino bwino ndithu. Palibe chimene chingasinthe. Uli bobo. Ndiye ali kuti ku auntie yako. Apichokapo komano akubwerera pompanopa. Akhala kubwera pompano? Ndiye ine ndikhale ndili munjira akamabwera chonchi. Chabwino. Ndeno ungathe kukuhaga iweyo? Zabwino bwino. Bwera.
ndifuna kukuonaso chapo mpano. Chabwino. Yeah. Ndikuimbira. Ndakuna kuyankhula ndi mamuna. Kodi wanena kuti chani iweyo? Ndanena kuti ndakuona ndi mamuna ndipo ndizawauza anti akangoti abwerako kumene apitako. Sungapange zinthu zoyipanga zimene zaye. Ndipanga. Amandipatsa zinthu zabwino iwowo. Ndipo nandizonena kuti ndikangokuona iweyo ndidziyauza tumwa changu ndikangoti ndakuona ndi maso angawo kuti wayima ndi mamuna wina aliyense kapena mkazi wozunguza wina aliyense. Grita. Ine tu ni chimwalo wako. Ndipo maina uzikhala nchikondi kwa ine. Ndikufuna zinthu zabwino ine. Ufuna zabwino? Eya. Okay, chabwino. Ndiye chimene ukufune wewe. Tandiuze chapula chabwino. Chocolate. Basi no? Eya, chabwino. Ndinacho kuchipenda kwanga, wamva? Ndiye koma. Usankhule kena kali konse akangoti abwera ndizakudula konse lako ndimva? Ndio sanena kale konse. Tiye kumwajangu, mwana wako athu iwe. Usamapange kena kale konse kondibisa ine. Tiye kubwera. Usadzanena. Okay. Nautumiza tu zina zake. Za bobo komano padaka pano uli bwanji no iweyo noti dzete no tsiku la lero. Ndi bobo ndithu. Kungoti sinayione, kungoti ndinali busy ineyo. Paja umanena kuti iweyo ufuna kuti uthi ndigugula china chake. Ndena kuzoti ndikuuza. Ndi pano ndifuna dress. Sabato, ndifuna sabato ya boy na yake. Itakhala ya force. Lita? Yes, auntie. Ukutanda kumeneko? Kungoti mandipweteka ndi mapanga zonse tandiza kaye. Ndio unanuzene zimene zozo? Sina kuzeni. Ndio panga changu panja pambali zokuda kuzo zimenezo? Ndipanga ndimaliza. Ndibwera pompano. Upanga changu ndikuti. Topitizana baba ngati chonchi jamene ndakuzira muje kuti ndifuna dress komanso ndifuna Air Force ya white. Ndifuna ya white kwambiri ija imakhala yo kwererapo chapasija. Imene ija ya white kwambiri imene ija ndi ya boy ndimati ndiye wanduzonena kuti mmemba mwako mukupweteka komano iweyo ulitu pa phone kumasewera. Ndiye chimene ukupanga apa. Panga chani pazima messages zizi kamwana ngati wewe ulinzeka zingati? Chonde ndikungoti ndi mapanga ukunamiza ne mafado kuweteka mimba. Koma Lita. Dzuka. Ukadzanga kuti wapangaso mistake ina yake nende kupeza ungosewelesa chinthu chako chipani ntchito inake. Zachiwononga mene. Zachisowesa chimene wamva? Tiye ni panja. Tieni.
ndaona ndifuna ndikuonetseni. Ndi chani? Uyu ndi ndani? Mamuna amene acheza naye sister wanga. Munena? Ya, ndikunena mkati. Zimayi wachichepere. Ndikuti kukangalika iweno tsopano. Ndinali nkati kuchipinda kwanga limangovala mphepo. Ndiyo matani. Basi kukuwerenga. Palibe. Ili kuti foni yako. Foni yanga. Ili kuti. Ichi nchida. Ndikukufunsa ineyo funso. Kuti ndi ndani uyuyu? Sindikudziwa. Sindinamuoneponso ayi. Iwe sukumudziwa ayi? Iyi ndi foni ya ndani? Kodi sinkono wako amene ukupeza pa foni? Zitoteka kuti ndimapanga view chithunzi cha pa Instagram basi tu. Koma sindikudziwa munthu ameneyo. Chabwino ngati kutelo iweyo. Ukuenda kuti ukhale osamala kwambiri. Tizipita. Imapompo. Ndiyeno kuganiza kunena kuti iweyo ukupita kuti kono. Ndikukufunsa ndipo ngokhala chete sichoncho. Ndingodziyankhula ndekha kodi. Ndikukhomera menemu. Upange china chilichonse chimene ukuchifunacho kenako ndikutsekulira. Telo wankati. Iwe tabwera kuno. Ine tisocheza nane wanimva bwinobwino ine socheza nane. Lowa nkati. Tie pita nkati. Tie pakati momo. Osatuluka iye. Tachibwana ndi madana nazo. Ufuna mandiyese? Fokusa. Ramalawi, wanu domze ndikuti tu adakabwera bendi nkhani zabwino zimene ndimakupatsirani zidakabwera be ndipo zilipo zochuluka. Ndiye tenti pangizonena kuti aliyense asasumpane ndi filmu yanga ayi. Nkhani yake ndi mweja 0 1963 kumapeto kapena 0 9 902 kumapeto. Inu mukangotero ndiye kuti mwampeza domze wanu. Ndiye ndikuti panopa ndidakabwera ndi nkhani zabwino ngati zimene zophunzitsa ngati zimene chifukwa achinyamata panopa tikulowolera achitsikana ndikuti sitikuchita machitidwe abwino iyayi makolo kudandaula tikungozipha achinyamata 20